إن لم يكن بينه وبين القبلة ستر أو كان ولم يبلغ ثلاثا ذراعا. ذراع. Kon. Saturan. Peue saturan, peue satirun? Satirun tu. Peue satirin? Satirun. Satirun أو كان ولم يبلغ ثلاثا ذراع أو. Pat salisan ni? Salasan tu. Pat salasan? Salisan. Salisan. ذراع. أو يبلغهما وبعد عنه. Pat يبلغهما؟ يلغهما. Pat يلغهما؟ يلغهما tu. Pat يلغهما li? Beutôi kau cali. Geudhôt dalam gum saneh ya. أو بلغهما. Boleh. أو بلغهما Teungku. وبعد عنه أكثر من ثلاثة أذرع. بالذراع آدمي كما قال بعضهم، قال بعضهم. Pat بعضهم li? بعضهم. قال بعضهم وبني في هذا كالسراع. Ya tu. Kan jelas. بشرط مذكور. بشرط apa? بشرائط مذكور. Wah, بشرائط li. بشرائط المذكور إلى البناء المحض لقضاء الحاجة فلا حرمة فيه مطلقا وخرج بقولنا لا عن ما كان قبلة أو لا بيت المقدس في استقباله، في استقباله، في استقباله واستدباره مكروها، مكروه. Okey. Peue makna? Jiboh makna. Nyang kaboh makna li lagèe kabaca baréh. Meunan kaboh makna, bèk kaboh makna, kabaca baréh, enteuk patah kaboh makna, dumah nyang pakat keuh. Dan menjauhi wujuban, hal keadaan wajib, oleh kada hajat, oleh kada hajat, istiqbalul kiblati, akan menghadap kiblat. La'an, yang sekarang. Peue li? Al-an, yang sekarang. Wahiya, bermula dianya kiblat yang sekarang itu Ka'bah. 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 Ka'bah hai li hai. Oh, Ka'bah. Wa istiqbaruha. Ayo, ayo, jeuet surah, jeuet surah. Ka beutôi makna? Ya, makna ka beutôi? Ka beutôi, beutôi. Hana balek lé. Hah? Nah, balik tu nyang bak hal, bak hal tu. Bak hal. Ha, hal keadaan wajib. Ha, cit, cit, balik cit kan. Dan menjauhi ianya seorang akan wajib. Ha. Oleh kadar hajat. Jeuet cit tu. Kiban jeuet cit na? Ha? Ha? Kiban jeuet cit? Boleh bermakna akan dan boleh bermakna hal. Pakon meunan? Ya. Hal bukan, kan hal tunggu hal. Cit kaboh nyang yakin droe keupeue? Hal. Ha, ci boh hal. Ci boh hal, ci boh makna hal. Dan menjauhi ianya orang kadar hajat, hal keadaan wajib oleh kadar hajat. Dan menjauhi ianya ureuëng nyang kadar hajat, hal keadaan wajib. Ha? Ha. Hal keadaan wajib oleh kadar hajat. Kiban na? Ataupun menjauhi hal keadaan wajib oleh kadar hajat. Ha, ya betul tu. Di surah. Jadi masuk pada malam yang berbahagia ini, yaitu tentang adab, yaitu menunaikan hajat. Pak berhadap. Ini belum, Teungku, belum masuk, Teungku. Belum masuk, belum masuk. Judul, Teungku. Judul, oke. Wajib bagi seseorang akan, wajib bagi seseorang yang menunaikan hajat akan menghadap kiblat. Oh, salah, salah, salah. Balik. Ulang, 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 ulang. Wajib bagi seseorang menjauhi. Wajib bagi seseorang, wajib bagi seseorang menjauhi. Hai, ilah. Wajib bagi seorang oleh yang menunaikan hajat ataupun menunaikan hajat akan menghadap kiblat. Berarti bagi seseorang tidak boleh menghadap kiblat. Sebenarnya wajib. Wajib meninggalkan, Teungku. Wajib menjauhi. Meunoe peue makna, meunoe Astagfirullahalazim. Wajib oleh seseorang menghadap kiblat. Oleh seseorang yang qada hajat menghadap kiblat. Nyang meunan? Balik. Ci, ci, ci ulang makna, ci ulang makna, ci kalon. Nyang meunan bukon. Dan menjauhi hal keadaan wajib oleh qada hajat akan menghadap kiblat. Wajib bagi seseorang yang menunaikan hajat terhadap menghadap kiblat. Teungku. Wajib seseorang, seseorang yang menunaikan hajat menghadap kiblat. Sama lagèe seumayang. Hah? Jadi berarti syarat bagi ureueng nyang qada hajat wajib adab, adab, ha? Adab, ayo. Adab bagi ureueng nyang qada hajat wajib menghadap kiblat. Nyoe lihat. Oh, kon, kon. Oh, kon. Kiban lé, lagèe aneuk boh makna meunan surah, hai Teungku Ali. Ci, ci, ci surah kali. Menjauhi ianya seseorang menjauhi ianya seorang sedang kada hajat akan menghadap kiblat. Tidak boleh menghadap kiblat, Teungku. Kiblat sekarang, mana sekarang itu Ka'bah? Ha. Tikong Ka'bah dia. Ka'bah. Ka'bah. Ha, Ka'bah. Ha. Oke, kiban surah haji? Berarti tidak boleh kalau kita sedang menunaikan hajat, baik hajat belakang maupun depan, itu tidak boleh. Ha, deungoe lôn surah. Diwajibkan bagi si mustanji, yaitu orang yang qada hajat, ha, diwajibkan menjauhi hadap kiblat. Menjauhi, menjauhi. Ha? Ya. Ha. Peue makna yajtanibu, eh? Ada keadaan wajib. Yajtanibu. Ha, yajtanibu. Menjauhi, menjauhi tu. Menjauhi. Menjauhi. Wajib si mustanji menjauhi menghadap kiblat. Nyan adab yang terlebih baik bagi si mustanji. Ha, kiban surah betul. Berarti adab selanjutnya yaitu bagi orang mengqada hajat ataupun menunaikan hajat, tidak boleh menghadap kiblat. Wajib menjauhi, yaitu bagi seorang menunaikan hajat menghadap kiblat, yaitu hadap sekarang, yaitu Ka'bah. Wajib menjauhi. Wajib, Teungku. Kenapa? Karena itu. Kenapa? Kenapa? Kenapa ni? Karena itu sebaik-baik kiblat. Kenapa diwajibkan bagi si mustanji, ha, ureueng nyang qada hajat diwajibkan menjauhi kiblat? Kenapa? Karena Peue karena jih? Umat Islam, kiblatnya itu Ka'bah, Teungku. Ha. Seperti sembahyang, ha, hadap ke kiblat, ha, Teungku. Kan kenapa diwajibkan menjauhi? Kenapa? Itu karena sebagian daripada adab, Teungku. Iya. Sebahagian daripada adab si qada hajat, ureueng nyang tunai hajat, bahwa menjauhi ianya ureueng nyang qada hajat akan menuntut hadap kiblat. Kayo, itu diwajibkan bagi ureueng nyang qada hajat. Nyang diwajibkan peujiôh, penjauhi hadap kiblat. Wajib. Pakon geupeuwajib? Kenapa diwajibkan adab sedemikian? Karena Ka'bah itu mulia, Teungku. Ha, karena? Ka'bah itu mulia. Mam, nyoe ka mulia, pakon wajib? Karena pakon wajib. Pakon wajib. Karena itu Ka'bah yang paling mulia, Teungku. Itu alasannya, Teungku. Karena Ka'bah itu mulia. Ha, lanjut. Lanjut. Dan tidak boleh dan wajib menjauhi bagi si mustanji, bagi orang mengqada hajat, yaitu membelakangi kiblat. Tidak boleh menghadap dan tidak boleh membelakangi. Pada surah mana? Pada surah lapangan ataupun padang. Ah, tidak boleh, Teungku. Apa pada surah? Pada surah, pada lapangan ataupun padang. Kiban, ah? Pada surah lapangan ataupun padang, kiban? Seperti kita menunaikan hajat di padang pasir, Teungku, ataupun di lapangan, seperti lapangan bola, di tengah-tengah lapangan bola, Teungku. Ah, tidak boleh, Teungku. Peue jih nyang tidak boleh? Tidak boleh menunaikan hajat di lapangan ataupun di padang, Teungku. Tidak boleh. Kita pergi ke Ke Arab. Arab, Arab. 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 Nah, kemudian kita ingin mengqadha hajat. Qadha hajat. Tidak boleh dalam padang. Tidak boleh, Teungku. Kenapa tidak boleh dalam padang? Karena nggak ada dinding, Teungku. Jadi tidak boleh. Nggak ada penghalangan. Jadi tidak boleh. Tidak boleh. Atau bukan begitu, Uli? Hah? Tidak boleh, hah? Menghadap kiblat dan memperbelakanginya kiblat, surah orang tersebut, ha? Surah orang yang qadha hajat itu berada di dalam padang. Bukan qadha hajatnya tidak boleh dalam padang, tapi tuntut hadap kiblat dan tuntut peubelakangi kiblatnya. Bukan qadha hajatnya. Kalau seseorang ingin qadha hajat tapi dia tidak menghadap kiblat dan tidak memperbelakangi kiblat, itu boleh. Gimana surahnya? Hebat. Tidak boleh bagi orang menunaikan hajat di padang pasir ataupun di lapangan akan menghadap kiblat atau membelakangi. Nah, lanjut. Jika tidak ada di antara seseorang dan di antara kiblat akan tutupan. Misal, Teungku, orang Itu gimana maknanya itu? Maknanya, Teungku, jika tidak ada di antara seseorang, di antara orang menunaikan hajat dan di antara kiblat, satarun, itu tutupan. Au kana walam yablaghu. Jika ada ianya tutupan, jika ada ianya tutupan dan tidak sampai ianya tutupan akan dua sepertiga. Jika orang menunaikan hajat dan di antara kiblat itu tutup, ada tutupan, Teungku, seperti WC kita, Teungku. Boleh menghadap kiblat. Kenapa? Karena ada tutupan, ada dinding. Teungku. Atau tidak sampai ianya tutupan ataupun ianya dinding akan dua sepertiga hasta. Au kana, coba maknanya au kana. Au kana. Ha? Atau jika, atau ada ianya tutupan dan tidak sampai ianya tutupan akan dua sepertiga hasta. Di mana surahnya? Tapi ada dinding, Teungku, ada tutupan. Dinding itu tidak sampai dua sepertiga hasta. Ha, itu pun tidak boleh. Kenapa? Karena tidak sampai daripada dua sepertiga, melebihi atas. Ha, Teungku. Dua sepertiga kira-kira segimana? Ini, Teungku. Ha, itu. Ha. Ha, Teungku. Bagaimana? Berapa meter kalau surah kita? 1,5 meter. 1,5 meter. Berarti dua, dua? Dua sepertiga. Sehasta segini apa segini? Segini, Teungku. Bukan segini? Segini sehasta. Bukan segini. Ini sehasta ataupun segini sehasta? Segini sehasta, Teungku. Segini. Segini, Teungku. Gimana yang benar nih? Segini. Karena ini nggak sampai sehasta, 1 hasta. Dua sepertiga hasta. 1 zira' kayak, ukurannya berapa meter? 1 meter. 1 zira'. 1 zira'. 1 zira'. 1,5 meter, Teungku. 1,5 meter. Jadi kalau kita ada dinding, ukuran segini, cuma segini, nggak sampai kepada 2 zira'. Cuma segini. Boleh? Tidak boleh, Teungku. Tidak boleh? Tidak boleh, Teungku. Ya, kira sekira 1 zira itu berapa? 1 zira. Ha, 1 zira. Kalau ini 1 zira atau 1 meter ini dikira? 1 meter. 1 meter? 1 meter. Kalau gini? Setengah zira. Setengah zira. Ha, setengah meter. Bukan ini yang 1 zira. Hah? Bukan, Teungku. Ini 1 zira. Yang benar. Betul. Hah? 1 meter, 1 zira. Coba tanya sama si Taufik, berapa 1 zira? Berapa sampai 1 zira? Hah? 1 zira. 1 zira, 2/3 zira, 60 sentimeter. Kalau 2/3 itu 60 sentimeter, Teungku. 60 sentimeter itu berapa ukurannya? Panjangnya kayak mana? Panjangnya 60 sentimeter. 2 meter, Teungku. 2 meter? 60 sentimeter, 2 meter. 1 meter, Teungku, 1 meter. 1 zira. Li ukuran segini 1 zira. Ha, sama hasta, Teungku, hasta. Ha. Hasta, ha. Itulah 1 zira, 1 hasta. Zira bahasa Arab, li. Ha, Teungku. Ha. Maka tidak boleh atau sampai ianya tutupan akan kedua 2/3 zira jauh daripada seseorang. Itu pun tidak boleh, Teungku. Sampai 2/3 zira, tapi jauh. Seperti surah kita tunaikan hajat di sini, ada dindingan di Kabia Jambi, di situ ada, Teungku, tapi jauh. Tidak boleh, Teungku. Umpama kita mau qada hajat di sini. Ah, Teungku. Ini kan ada dindingan. Ada dindingan di depan tu. Ah, tidak boleh, Teungku. Kenapa tidak? Karena jauh, Teungku. Ukuran jauhnya kayak mana? Iktibar jauh. Iktibar jauh, sekitar gimana? 2 meter, Teungku. 2 meter? 1 meter, 1 meter, Teungku. Di mana dibilangnya tu? Nggak ada dalam tu. Eh? Nggak ada dalam tu. Terus? Dikias. Coba lihat ke depan. Ada, Teungku. Akan terlebih banyak daripada 3 zara. 3 zara. Tidak boleh, Teungku. Karena jauh. Ukuran? Ukuran jauh? 3 zara. Gimana hitungan 3 zara? 3 hasta. Teungku. Tidak boleh. Tidak boleh, Teungku. Kalau ada seseorang mau berak, ya kan? Dia kelembungkan itu, apa namanya, ija krongnya. Kan ada kain yang model diglong itu. Apa namanya? Hah? Ada kan kain apa namanya itu? Kain jeuet kurong aneuk iték nyang pun ada. Hah? Ija tupah. Bu, ija tupah. Hah? Tahu, ada kan kain yang bisa didirikan? Bisa, Teungku. Ha, kain itu dipakai. Boleh nggak? Kenapa nggak boleh? Karena tembus, Teungku. Tembus gimana? Kan pandangan daripada 3 zira, ha, itu sejauh-jauh, sedangkan kain cuma, ha, 1 zira jauhnya. Boleh nggak? Nggak boleh, Teungku. Oke, kenapa? Pertama, tembus. Gimana tembus? Kain itu tembus, Teungku. Mana ada tembus? Hah? Nggak boleh, Teungku, nggak boleh. Nggak boleh? Nggak boleh. Kenapa nggak boleh? Kalau saya boleh. Bagi saya nggak boleh, Teungku. Ya, kenapa? Kenapa nggak boleh, Li? Karena nggak pernah kulihat. Karena nggak pernah kamu lihat, makanya nggak boleh. Kamu praktek. Kalau nggak lihat, praktek sendiri. Boleh nggak? Nggak boleh. Alah. Lanjut, Li. Dan telah berkata oleh sebagian mereka itu ulama pada bangunan pada ini surah seperti padang. Ha, sama bangunan sama padang sama tu surahnya. Surah pada bangunan itu sama seperti surah pada padang. Gimana surah bangunan sama surah padang? Bangunan itu ada dinding semua. Itu seperti WC, Teungku, seperti WC kita. Itu boleh. Ah, itu boleh, Teungku. Tapi dalam gimana surah? Qala ba'dhuhum wal banayan. Hah? Wal bunayan fi hadza kasahra'i. Hah? Bina pada ini itu sama seperti padang. Ha, padang. Dengan syarat yang disebutkan. Kecuali bina yang beradat bagi qada hajat, maka hana hareuem padanya bina hal keadaan mutlak. Ha, kiban surah. Telah berkata sebagian mereka itu ulama, bangunan pada bangunan pada ini seperti padang dengan Kiban. Bangunan itu surahnya, Teungku, sama seperti padang. Ha, dengan syarat telah disebutkan seperti di belakang. Bangunan padang itu sama, Teungku. Gimana sama bangunan sama padang? Yang dikatakan padang itu tembus pandang, tidak ada, tidak ada penghalang satu pun. Sedangkan yang dikata bangunan itu sudah didirikan sebuah toko ataupun sebuah rumah ataupun sebuah kota. Itu dinamakan bangunan. Terus gimana surahnya sama dengan padang bangunan tersebut? Oh, di dalam bangunan, Teungku. Di dalam bangunan. Dalam pada bangunan, surah ya. Bangunan. Ada dindingnya, tapi jauh. Dalam bangunan, di dalam pertengahan kita menunaikan hajat, Teungku. Ini tidak boleh. Sama seperti surah pada dalam padang. Tidak boleh, Teungku. Kenapa? Tadi kan ada dikaitkan sama Teungku kalau ada dinding. Sekarang bukan lagi dinding, sudah bangunan. Kenapa tidak boleh? Kenapa sama dengan dalam padang? Oh, telah berkata oleh mereka itu sebagian ulama, dalam bangunan, dalam bangunan boleh, Teungku. Bangunan. Dalam boleh. Bangunan boleh. Boleh. Jadi boleh hadap kiblat. Ha, waktu qada hajat kalau kita mau berak. Ha, ini kan bangunan ni namanya ni. Ha, balai ini bangunan. Ha? Bangun kita mau qada hajat, boleh menghadap kiblat atau tidak? Boleh. Boleh. Ha, kenapa boleh? Hah? Karena ada dinding, Teungku. Dan ada tutupan. Boleh. Boleh, Teungku. Boleh. Tapi kalau saya tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Eh? Karena bukan terkhusus untuk qada hajat. Untuk qada hajat. Yang boleh bangunan yang dikhususkan untuk qada hajat. Kalau bangunan yang bukan dikhususkan untuk qada hajat, tidak boleh. Walaupun ada dinding. Walaupun dindingnya dekat dengan kita. Nggak jauh. Hah? Kiban? Betul, Teungku. Apa betul? Betul, Teungku. Ha, betul kah? Betul, Teungku. Ha. Berkala dalam? Ha, fi hadhihi, ai artinya pada wajib menjauhi tuntut hadap kiblat dan tuntut membelakangi kiblat. Kiblat. Ha. Dan ampu ini. Pakon? Karena Hei, pat gara-gara ilat? Bangunan nyang kon kecuali bangunan nyang diadatkan bagi qada hajat. Meunyoe bangunan nyang ka geuadatkan bagi qada hajat lagée umpama WC, nyan boleh hadap kiblat. Memang ka geupeugah untuk qada hajat. Sedangkan lam balée hanjeuet li, walaupun na dinding. Hanjeuet hadap kiblat. Ha. Ayo, ayo. Lanjut, Teungku. Lanjut. Terkecuali bangunan yang masyhur bagi qada hajat seperti WC, Teungku. Ah, itu dah masyhur. Sudah maklum. Ha, Teungku. Itu boleh. Baik menghadap kiblat mau membelakangi kiblat, itu boleh. Hal keadaan, maka tidak haram padanya bangunan, hal keadaan mutlak. Tidak haram menunaikan hajat dan menunaikan hajat baik menghadap kiblat atau membelakangi kiblat, hal keadaan mutlak. Tidak haram, Teungku. Dan keluar dengan perkataan kami yang sekarang oleh barang ada ianya barang itu kiblat pada dahulu seperti Baitul Qadis. Ha. Maka keluar. Seperti dulu, Teungku. Dulu kiblat orang seperti rumah Baitul Qadis. Ah, itu kiblat orang dulu, Teungku. Kiblat orang dulu, seperti perkataan kami yang sekarang, oleh barang ada itu kiblat pada dahulu seperti Baitul Qadis. Ha, tu. Cuba surah. Maka tidak boleh, Teungku, menghadap sedang orang mengqada hajat, itu tidak boleh menghadap Baitul Qadis. Ada anu, karena kiblat pada dahulu. Ha, Teungku. Karena kiblat pada dahulu itu kan kiblat, Teungku. Itu surahnya bukan begitu. Orang menghadap Baitul Qadis itu ataupun membelakangi itu makruh, Teungku. Makruh hukumnya. Boleh, tapi makruh. Di mana surah wa kharaja bi qaulina al-an? Keluar daripada perkataan kami yang sekarang. Beda surah, Teungku, dari yang belakang. Makanya keluar dari perkataan kami. Mana yang beda? Bedanya. Perkataan di mana tu? Al-an tu. Bedanya, Teungku, kalau menghadap Ka'bah itu haram. Kalau menghadap Baitul Qadis itu makruh. Itu bedanya, Teungku. Kenapa makruh? Makruh. Karena Baitul Qadis ini itu pun mulia, Teungku. Karena itulah menghadap itu makruh, Teungku. Faham, Teungku? Karena orang dulu itu kiblatnya, Teungku. Makanya makruh, Teungku. Menghormati sebagai adab, Teungku. Makam Nabi, tu. Kan Nabi apa? Makam Nabi, kuburan Nabi. Nabi apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makruh, Teungku, makruh hukumnya. Kamu tahu nggak Baitul Maqdis itu di mana? Tahu, Teungku. Di mana? Palestina. Lalu kenapa makam Nabi di sana? Di Palestina, Teungku. Makam Nabi? Lahirnya di Madinah, di Mekah. Wafatnya di Madinah. Di Palestina. Di Madinah, Teungku. Ini kenapa juga bilang Palestina? Silap, Teungku, silap. Pakon makruh? Karena, maka bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menutup hadap ianya Nabi akan kiblat, akan ke Baitul Maqdis. Kemudian geunaséh dengan perintah, dengan amar, dengan tuntut kiblat akan, tuntut hadap akan Ka'bah. Ka'bah. Karena kiblat awai nyan Baitul Maqdis. Ha, Baitul Maqdis. Masjid Baitul Maqdis. Ya, peujuang deh. Ha, lé awak Palestina jinoe. Ha? Ha, ni. Makanya awak peujuang, ha, pakai peujuang, ha, karena ya kiblat phon. Kiblat phon ureueng nyang ibadat. Ha? Keu nyang kiblat phon. Nabi sendiri geumenghadap kiblat phon keunan. Ha. Kan na perintah, geuyue hadap kiblat, baru geuyue hadap Ka'bah. Hai, Ka'bah ka na cit, pajan na Ka'bah? Masa Nabi Ibrahim. Ha, ngon soe beureuet? Ayah Nabi Ibrahim. Soe nama ayah Nabi Ibrahim? Lut, Teungku, Lut. Alah, ini. Kali. Ha. Wujuban keupeue dan i'rab li?